Zwa zwino ri khou ri na Dokotela Vho Murunwa Makwarela vhane vha vha tshipikara tsha masipala wa fhaḽa Tshwane, vhane vha dovha hafhu vha vha mudzulatshidulo wa ḽihoro ḽa COPE hanefho Tshwane, hune ra khou bvela phanḓa ri tshi khou amba nga ha khaedu kha mivhuso ya ṱhanganelano kha mimasipala u ya nga u fhambana. Ḽo kovhela Vho Dokotela Makwarela ri khou vha ṱanganedza fhano kha mafhungo a Tshivenḓa. Khamusi ri mbo ḓi lavhelesa dzikhaedu dzi re hone kha mimasipala mihulwane ro sedza fhano kha vunḓu ḽa Gauteng. Vha nga ri mini vha tshi khou amba nga khaedu dzenedzi dzo dzine dza khou kwama mivhuso ya ṱhanganelano? Ḽo kovhela ndi madekwana avhuḓi tshifhiwa na a ri ri na vhalavhelesi vha tshino tshiṱitshi. Zwine nda nga amba zwone nga u angaredza ndi zwa uri vhathu vha ḓo zwi humbula uri musi dzikhetho dza dzi 1 dza November 2021 dzi tshi itea, ho swikelela he zwa sumbedzea uri a huna ḽihoro ḽo winaho. Zwi amba uri mahoro o fhambananaho o ṱanganelana. Zwino zwi tshi ḓa kha heyo mivhuso, vha ḓo zwi humbula zwa uri for a ri ri u bva tshe demokirasi ya swika ho vha hu khou vhusa ANC. Zwino zwine zwa vha hone ndi zwa uri ANC a i tu tou ḓowela u vha kha opposition. So zwi amba uri i ḓo dzula i tshi khou lwa nga nḓila dzoṱhe uri hoyu muvhuso wa coalition u songo tou vha wone une wa ḓo vhusa u swikela. Ende zwa zwino ri na khaedu ya uri ri khou ḓa kha dzikhetho dza national dza 2024. So a zwi vhi zwavhuḓi kha phathi iṅwe na iṅwe uri i ḓiwane i si khou vhusa ngori zwi amba uri vhakhethi a vha nga ḓo i lavhelesa zwavhuḓi. Khamusi ri khou lavhelesa zwezwino ro wana mivhigo kha maswa maswa no khou sumbedza uri na hanefhaḽa kha masipala wa Ekurhuleni ho no ḓivha na khaedu ya uri Ṋeḓorobo a re hone Vho Tania Campbell na vhone vho hu khou pfi hu khou dzinginywa uri a hu tshena fulufhelo khavho, na vhone zwi nga itea vha fhedza vha tshi khou bviswa. Kha ḽeneḽo fhungo vha nga ri mini? Kani ya hu khou itea mini? Ndi zwa vhukuma vha ḓo zwi humbula zwa uri hu na meyara muswa wa, I mean not meyara, premier muswa wa ANC Vho Panyaza Lesufi. Zwino Vho Panyaza Lesufi vho to dzhena vhukuma kha uri muvhuso wa coalition kha province yavho u songo ḓiwana u tshi swikisa 2024. Zwino hangei Ekurhuleni coalition ya hone yo vha i si coalition ya majority, yo vha i coalition ya minority. Zwino minority zwi amba uri i dzula i tshi khou yo dzula nga i songo dzulisa zwone, i khou thengathenga. So u thengathenga hovho ho vha hone musi i tshi tou thoma. Zwo vha zwo lavhelelea uri nga tshiṅwe tsha tshifhinga zwithu zwi no nga sa hezwi zwi ḓo itea. Khamusi ri gidime ri sedze fhungo ḽe ra ḓivha naḽo hanefha kha mafhungo ashu hune na khou ha vha na makumedzo u bva kha ḽihoro ḽa DA, hune ḽihoro ḽi khou dzinginya makumedzo a no pfi a swika maṱanu uri hu shumee hafha kha mivhuso ya ṱhanganelano kha mimasipala. Kani a hu khou bvelela mini? Avha vhathu vha khou shuma hu songo vha na u saina uri hu shumee, hu khou itea mini? Okay, zwine zwa vha hone ndi zwa uri hu na agreement ye ya sainiwa. Agreement heyo vha ḓo zwi humbula zwavhuḓi zwa uri nga maanḓa hafha Gauteng dzikhetho dzi tshi fhedza u vha hone yo vha i sathu sainiwa, zwo dzhia miṅwedzi no swika 10 uri i sainiwe. Zwino nangwe yo sainiwa iyo agreement vhuthada vhu vha kha implementation. U nga vha na agreement mara u i implementer zwi a konḓa nyana, so ndi zwine ra khou zwi wana zwi khou itea hafha Gauteng kha kha dzi metro hedzi tharu dzine dza vha hone. Khamusi ri songo sia fhungo ḽa kha masipala muhulwane wa Tshwane une vhone vha shuma hone, ri lavhelesa uri vhege yo fhelaho nṋe ḓorobo vha khou sumbedza uri a zwi nga hezwi zwithu zwo no khou itea kha miṅwe mimasipala zwi nga si swike Tshwane, mara zwa zwino u nga ri a zwi tsha fulufhedzisa. Afho vho vha nga ri mini? U nga si tou ri zwi nga si swike kha polotiki, vhathu vha dzula vha khou dzinginyana tshifhinga tshoṱhe. Zwino zwine zwa vha hone ndi zwa uri zwe vha vha khou amba zwone ndi zwa uri ṱhanganyela ṱhangana a ndi ri coalition ya ya Tshwane i stable ngauri i kha majority, it's 50 plus 1, so u i dzinginya zwi a konḓa nyana, mara u nga si to amba wo guarantee uri a huna zwine zwa nga itea. Riṋe sa mahoro o fhambananaho ri vha ri khou sedza kha uri ri ise tshumelo vhathuni, so naho u kha coalition, arali coalition ra vhona zwa uri maṅwe a mahoro ane ra khou shuma nao ha khou ita zwine ra khou ḓa zwone, ri hu na clause kana hu na mulayo une wa tenda uri ri bve kha coalition yo tou raloho. Ro livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshavho Dokotela Vho Makwarela. Matsina ndi Dokotela Vho Makwarela u bva fhaḽa kha masipala wa Tshwane he ra vha ri tshi khou amba nga fhungo ḽa masipala ine hu khou shuma muvhuso wa ṱhanganelano.